diabel, algu for di sla. Mihó bon hasi kuenta pa bon bai será. Riba Nieuwe Haven, tra di pal di koko, nan ta skonde wak bo pa drecha bo kurpa. Respeta polis, ay respeta. Kòrda mara bo haba, so raspa ta bravo e dia aki, wara. Respeta polis, ay respeta polis. I kita e glas pretu nai, no? Dale al otro. Un felis atardi na Kòrsou i un felis anochi aki na Hulanda. Eh, bon bini den otro programa, boso programa di tur siman, Once a Cop, Always a Cop. Awe nos ta bai tin dos top gun di antes di Landsrecherche pa nos tende awe ta kon henter e funshonamentu djenenan ka sòri tene Kòrsou na orde. A a a kana, kon e ta kana, kon e tin ka den otro. Nos tin diferente pregunta pa nan ku lo ta hopi interesante. Ke men prepará bo glas di awa, bo te, bo kòfi, paso kos ta hopi interesante wea trobe manera semper. Pero promé ku nos pasa pa nos invitadonan, na mi invitá bosan pa mañan den Wake Up and Smell the Coffee huntu ku Leo Capriles i mi persona nos tin señor Winnie Paulo, Winnie Paulo, pa nos atendé e programa di e parti kultura, dichonan di antes, kustumbernan, kiko hendenan tabata papia antes, kon e dichonan ta. Um, un programa hopi interesante ku ku nos tin ku sigui, pasobra hopi kos di nos papiamentu a bai pèrdí, anto Winnie ta un djendenan ku ta hasi su máksimo pa reskatá un ke otro bek. I despues di esei, Palabra Kla huntu ku ami persona i Henry i Senia nos tin invitado mañan señora Ana Maria Pauletta pa nos resumí siman kuné algun akontesimentu den parlamento ke men hopi interesante tambe. No pèrdé Paso ta dos programa hopi great ku ta bai informá bosan i entretené bosan. I tin un invitado sorpresa tambe pa bosan mañan. Esei nos ta tene sorpresa mañan, te mañan. Un hende hopi konosí, un hende hopi krítiko semper i stand by mañan pa palabra kla. Manera e palabra ta bisa, palabra mes ta hopi, pero sí kla. I nos ta pasa pa nos invitadonan. Nos ta kuminsá ku señor Wilson Sonche Sentje. Sonche, kon kos ta ei? Boa, trankil, ainda disfrutando di un, un penshon aki. Manera Boa, Bon bini, bon bini den e programa. Ta un programa ku tei pa duna honor na bosan. Ta hasi asina tantu sakrifisio pa tene Kòrsou safe, tene Kòrsou limpi. i riska bosan bida eigenlijk op bibé pa seguridat di otronan. Um, nos ta pasa mesora. David Brug. David, welcome back. Mm, danki, danki, danki. Feliz tarde na bosnan tur. Anto, danki pa invitacion. Great, great ku você, great ku botei. Um, uh, nos a bin ke programa aki tocante Landsrecherche. Um, dos siman pasá David tabata den e programa kaba komo invitado, anto nos a toka algun punto di trabounan ke el a hasi. Anto nos a bini idea ku ta bon pa nos traha un programa spesial pa dediká na e funshonamentu di Landsrecherche i awe nos a ta presentá bosnan e. De paso un saludo ta bai pa Dave Levenstone na Saba ya, semper den nos sintonia for di den kuminsamentu. Jusluti van den Berg, Jusluti bon bini. Laurien, Great ku bo t'ei. Bon bini Laurian. Xiomara Everts, Poppy Neuman tambe ta den nos sintonia. Nihaila Kuidama, Nihaila, bon bini. Great ku bo t'ei. Um, Chonan, laga nos kuminsá ku e programa mesora. Na mi kuminsá ku Sonche. Sonche, ken bo a bira polis? Kon bin bo a drenta kuerpo polisial? Bon, m'a drenta polis na aña Shete nuebe, M'a kaba skol eigenlijk na shete kuater di e posibilidat di bira polis, pero mi sa di e tempu ei mi mama eigenlijk a bisa mi ya mi no sigui studia, i ora ya mi a sigui studia mi a bai MTS i nan mi a bai un par di aña i nan mi a bai servisio militar, despues ku mi a sali servisio militar na shete ocho. Shete nuebe m'a drenta polis na juli. Shete nuebe. Ora bo a slaag, na unda nan a deel bo hende? M'a slaag dia despues ku mi a slaag, mi a sali shete nuebe, shete nuebe ochenta, m'a bai Punda. M'a bai Punda den e temporada ei, dus m'a traha ku ya den ploegnan di di yòn grandinan, di di m'a traha ku Bois Mambi, m'a traha ku Felipe. M'a traha ku Saro, Saro tabata mi mentor na Punda. Anto Papi Jansen, defunto Papi Jansen, Pichi Maria, en Eugène komo tur komo nan. Ke mende m'a traha den e nan ku teatro ta mucho ta mucho mas versá den riba e terenonan polisial. Bo a traha na Landsrecherche, na na Recherchedienst tambe bo a traha? Sí, sí, pasobra m'a traha mas o menos un aña i piko na na Stradis, despues m'a traha un seis luna na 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 Special Unit, despues di ei nos a bai na 82 m'a bai Recherchebureau, na mei 82. Nos dieseis a bai den un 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 dieseis a bai. Ok, great. Shonan, Landsrecherche. Landsrecherche ta un un instituto riba su mes y prácticamente Landsrecherche ta e esun eigenlijk ku tin, laga nos bisa e trabou shushi, paso nos ta bisa e trabou shushi paso ta bosnan tin ku atendé ku ambtenaar, ku gobernante, etcetera, etcetera, algo ku eigenlijk riba un pais manera Kòrsou ku ta chikitu, ta algo ku bo mester tin hopi integridat pa bo hasi sin hinka bo kurpa den un problema òf kai na simpatia di hende. Na ki aña eigenlijk Landsrecherche a keda instituí, Dave? Um, I bon, kon na bin? aña 1996, mi ta kòrda el a wòrdu instituí, mi ta kere ta 19 di desèmber, Anto mi ta kere ta un exigencia eigenlijk di Hulanda, segun mi ta comprende, pasobra Aruba tambe ta tin su landsrecherche ondertussen. Anto Hulanda tambe a boga pa Kòrsou tambe tin su landsrecherche, den e caso e Antias. Anto na aña diesnuebe noventa i seis mi ta kòrda ta tempu ku meneer Atacho tabata minister di hustisia, anto e a pone pia tras di e kos, anto asina e dienst a wòrdu fundá. na aña diesnuebe noventa i seis. Ken tabata hefe e tempu ei? Bon, e tempu ei nos a kuminsá, nos kuater a kuminsá, ku ta ami, Sidney Mackay, Eddie Quirindongo, anto komo hefe nos ta tin Harold Willems. Okay. Harold Willems tabata e promé hefe di Landsrecherche. Harold Willems, despues a sigui pa Mingeli, no? Despues di Harold Willems a sigui pa Mingeli. Ok. Despues sigui pa Mingeli, anto actualmente ta nos a baha ku penshon laga meneer Elise nan komo hefe. Ok. Um, Landsrecherche, kiko ta su posishon den inter e kadena hudisial? E ta un kuerpo riba su mes òf e ta kai bei kuerpo polisial? Bo sa por splika mi esei? Soncho. Ah, no, bon, ja, Landsrecherche ta kai directamente bou di Procurador General, dus e trabounan ta bini djei, anto, ja, nos tin ku hasi dan. Kuerpo ta gewoon apart, anto, ja, nos ta hasi otro tipo, of ja, nos ta hasi trabounan hudicial si, pero riba otro nivel. Awor, bosnan eherciendo e trabou atrabes di e añanan, pasobra den kuminsamentu Landsrecherche no tabata asina konosí, pero ora e hechamente baina nan a kuminsá den polítika, outomátikamente Landsrecherche su nòmber a bira un wow factor. Bosan a sinti, bosan tabata sinti durante bosan trabou e preshon polítiko òf bosan ta sintié? Kon bosan tabata handle kesei? Wak, pa mi, pa mi, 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 mi por naba un kontesta riba e pregunta ei, pero mi ke bai bèk riba e pregunta di ku Sonchi a haña promé ei. Nos status, eigenlijk Landsrecherche e tin un status, ban bisa, den komunidat pa e tarea speshal ku e ta hasi. Pero si bo bisa mi eigenlijk e status ku e mester tin ke tine, anto einan si bo sa te ainda mi ta karga, bo sa. Einan si mi ta twijfel, pasobra segun ami eigenlijk e status ku nos mester tin den e komunidat ei, nos no tine. Anto esei tin di haber ku hopi faktor, anto bo por bisa e faktor ta unu seriedat eigenlijk dje politikonan, ta unu, Seriedad tambe, e parti financiero tambe ta un rol. E parti financiero tambe ta un rol pasobra Landsrecherche a ora nos a nos a ora nos a wordo opgericht nos tabata kai bou di PG te ainda, pero e parti financiero loke ta budget ta PG tabata beheer nos budget. Bo mende? Anto nos tabata depende di dje. Pero despues e grupo a bira mas grandi, bo mes sa di mes e ta bai pisa riba e budget. Anto e ora ei Glenn Minguel a bini, anto e a boga pa nos tin nos mesun budget. E el a bringa pa esei, anto dado momento nos a logra algo, bo a comprende? Pero pa nos ta pa nos ta na e nivel, e status ku nos mester ta, tin un par di kos ku nos tin ku pone in place. Anto e parti finanzas ta un ròl hopi grandi. Anto ami ta haña ku e status ku nos mester tin, nos no tine den komunidat. Te ainda. Te ku nos a baha for e landsrecherche, mi ta kere te ainda ta asina tambe. Pero awor, ora bo san bisa ku e parti finansiero ta kai bou di PG, ke men eigenlijk bo san ta kai bou di e begroting di Ministerio Públiko. No, e tabata, tabata asina. Na, na oprichting e tabata asina, sí. Pero despues ku nan a bringa awor nos tin nos mesun begroting. Pero e begroting e sèn ku nos ta e bon pa hasi mashá kos kuné. Ke men di bon por hiba e dienst nunka na e nivel ke mester ta paso e sèn no ta yega. Anto no tin seriedat pa ku Landsrecherche tampoko. Awor pa nos siguidónan sa, ora bo ta papia di sèn, sèn ta bai pa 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 ekipo, pasobra onderzoek ta sali sèn ku tur eseinan, esei eigenlijk bo san ke men ku sèn. Sí, wa den tur sentido, bisa pa material ta unu, bo bisa e parti di huisvesting ta un rol, pero bo opleiding pa bo personal, pasobra bo personal eigenlijk mester riba un nivel pa hasi e trabou, anto bo tin ku invertí den nan, ke men di si bo no invertí den bo personeel, Bo ta keda simplemente afhankelijk di otro instancianan ku bo tin ku huur hende in pa hasi trabou pa bo. Anto esei no ta bon. Ke men eigenlijk bo tin ku keda upgrade bo personal. Korekto. Konstantemente. Awor, bosan dos a yega Landsrecherche ku e konosementu puru di recherche. Recherche basikamente ta e trabou di investigá krimennan Laga nos bisa hartamentu, etcetera, etcetera. Pero bo sa bai kai den un otro un tipo di crimen, un crimen administrativo. Um, bosnan bagage a yuda bosan hopi den kuminsamentu of bosan ta bisa bosan tabata tin mester di mas bijscholing pe pe trabou ei den kuminsamentu? Um, ai bo bisa ku tòg no direct. Pasobra na na recherche bo tabata hasi ya supos en general tur tipo di crimen bo ta hasi ke mende bo ta no e tempo ei no ta tin cuenta cu tin un fraude bo ta hacié e cos cu bini cu bo haya pa hasi bo ta hacié y bo ta siña riba dje tambe ke mende aunke bo ta haya ayuda tin ora di di afo pero Na cas mes durante trabou bo a siña así. Ok, David. Esei, loke Sonny ta bisa berdad, nos ta sali for e recherche, berdad, e parti basico, e parti di investigacion bo ta bai cune, pero ora bo yega einan bo ta haña bo tog cu bo figuranan ta bira otro. So, bo figura tabata einan general, pero awor bo ta haña bo cu hendenan specifico, funcionarionan. Anto esei, esei ta e diferencia. Anto banda di esei e preparashon eigenlijk ta un ròl pasobra nos komo promé grupo ku a bai bo no ta mará bo ta mará na eksigensia ku e parti bestuurlijk bo mester por dominé bo mester sa kon bo bestuur ta hinká den otro etsetera etsetera kon bo instanshanan ta hinká den otro pero den último añanan mi ta kere nos Algun di nos a bai e opleiding di legal, legal assistant. Anto e opleiding ei tambe a yuda nos enormemente eigenlijk pa hasi e trabou ku nos ta hasi hopi. Anto Mingeli, Paz descanse. Eigenlijk e a pone eseinan como un di e una prioridad, un di e eisennan pa bo bini nan. Bini hende eigenlijk cerca nos cu no tabata tin e preparacion ei, pero el a zorg si pa nan bai e les. Anto nan a bai e les y nan a hala, enton asina nos a nos a Asina nos a drai. Ke men di bo bisa mayoria djendenan ka trai den tabata tin opleiding di legal assistant. Ante e legal assistant ei tabata yuda bo hopi, foral ora bo tin ku hasi sierto investigashonnan ku kaminda e parti bestuurlijk ta kom aan de orde. Henry Senia ta puntra kiko ta e eksigensianan pa un hende bira un landsrechercheur? Bon, asina leu ku mi ta kòrda bo mester tin eigenlijk un seis aña mi kier sa trahando den recherche, bo mester tin mas ku dies aña. Bo mester tin tambe tempu un politie diploma drie mi ta kòrda si mi no tin ra. Pero mi no ta kòrda fen mi kabes kiko mas e ta, pero nan tabata bringa tòg pa e no spesifikamente e hende mester ta bini di polis. Bo por tin un hende tambe ku a bini di un otro instansha tambe eigenlijk por solisitá, por solisitá. No netamente bo mester di polis, pero segun e añanan ta bai, si bo bin mayoria hende ku a drenta den nan a bini for di KPC. Bosnan Básicamente nos aki for esun Soncho kaya foi. Básicamente último tempu bo ta sinti manera ku kos ku ta usa Landsrecherche komo laga nos bisa spantapara. Ku chinchan kos ta kore bai Landsrecherche ku buki asina diki etcetera etcetera. Aha, Sancho, bon bini bek. Na mi kuminsá di nobo. Ta ku Landsrecherche último añanan komo ta ya, Landsrecherche el a bira manera kos ku ta e spantapara eigenlijk polítiko. A kana yega Landsrecherche pasobra mi ta bosnan kon bosan tabata kupia koe bosan tambe ta ripará tin ora ku tende ki e kos aki si Ta stunt politico e ta, etcetera, etcetera. Como bosan tabata, bosan tabata identifica e cosa ei prome, anto te no ora mes, como bosan ta cup cune? Zonchi? Ah, bon, ja. Tin cos, tin, bon, ja, tin cos cu bo ta mira, si, tin cos cu bo ta mira. Uf, ja, pero ja, bo tin cu haci trabou. Tin hopi cos, hopi, hopi, hopi cos cu ta stunt politico, bo sa, bo ta mira nan adelanta. Bo ta haña ku un andanada di aangifte riba tur tipo di kosnan, kosnan di mas straño ku tin. Pero tin ora bo sa di ta ku ya pa bo hasi investigashon i difísil, kosnan ku bo no ta bin kla ku den fásil. David. Sí, bon, ta asina aki ku en bèrdat hopi kos ta binse ku nos, anto bo ta sinti tòg ku somewhere Landsrecherche ta wòrdu, bo sa, wòrdu usá eigenlijk pa sierto, bo sa, sierto metanan, anto laga mi bisa bo gewoon pa politikonan bringa otro. Anto ora bo kere ku OM kisas ta keda neutral den e kaso aki, bo ta haña tambe ku OM tambe ta dun mee. E tambe ta dun mee ku sierto kosnan. Anto einan bo sa mi ta bisa, mi a papia hoy over di e posishon di Landsrecherche den komunidat. Pasobra ta OM te ta esun ku ta disidí ku e onderzoek ta sigui si òf no. Pero i OM ta hasi e ta e e e ta e ta bai mee, e ta bai mee ki kos dependiendo tambe kua polítiko. Esei tambe ta nos ta tòg un lástima. Mi kere OM tòg mester tin un posishon tòg un tiki otro. I ora mi bisa OM mi ta wak direkshon di OM kompleto, mi ta wak den direkshon di prokurador general nan ta bini den último añanan, pasobra den último añanan nos PG-nan no ta nos hendenan. Ta hendenan ta bini for di Hulanda, anto nos tur sa ku ora nan bini for Hulanda nan ta bini Kòrsou ku un meta, anto nan ta bini pa ehersé nan meta tambe. Esei, esei ta loke ami a eksperensiá na Landsrecherche. Bo sa, bo a toka un tema ei. Mi a tende, mi tabata skucha un par di siman pasá, na notisia, ku eigenlijk hopi be OM tambe ta bai tras di, nos bisa e hype. Um, si un kos nan ta manera fula sintimentu eifo, pa wak ki direkshon nan ta kue. Anto, manera mi ta mira aki, Laatste recherche ta esun ku ta keda wou mei mei. Awor, bo tin un parlamentario bo dilanti sintá. Bo tin ku hasi investigashon. Bosan a sinti ku e parlamentario ei E parlamentario ta, ta ke usa su influencia of si ta trata di un, un jefe den gobierno. Bo san a sinti ku nan ke usa nan influencia di nan posicion pa influencia abo como e rechercheur ku ta bezig ke, ke, ke investigacion? Sontje. No, esei sí, ami no a sintié nunca. Mi ta kere ku ta e forma ku bo handle hende tambe ta un rol. Okay. E, E e e e e fin di momento ku e yega e forma ku bo handle mi ta kere ki ora e no ta ninka den su kabes pa e hasi sierto kos. Imaginá mi. David. E loke Sonch ta bisa mi ta mi ta agregá aserka pasobra bèrdat nan ta bini pero ora bo aki nan trobe bo konosementu ta un ròl no bo preparashon so ora nan bini nto bo nan ta bons nan ta bons den lokual ku nan ke trese dilanti ei anto fei nan kaba bo sa bo por bo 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 nan ta kon break. Bo mende? Nan ta ku en break, nan no por sigui. Anto esei tin netamente ku e, e preparashon ku abo tin pa bo, pa bo, pa bo bisa, pa bo, pa bo enfrentá nan. I men, all by all, nos, nos ta sinti direct ku nan, pero nan ke bini tòg bin pusha sierto kosnan, pero ora bo, bo konosé bo stòf, bo papia ku nan, bo splika nan, i ora nan ta bin komprendé eigenlijk e lokual ku nan ke hasi ei, e no ta gato. Awor, Nan ta Nan ta sinti ku e e poder òf e kos ku nan tin ei no ta gaat op n'e momente òf ke kos ku nan ke pretendé. Fe na ora bo drenta gebou, bo poder a keda na porta. Manera bo di. Awor, mi por maginá mi tambe ta diferente sorto di crimen tin. Administrativo sigur, pasobra awendia ta cybercrime ta na moda. Etcetera, etcetera. Kon bosan ekspertisio ta partí den den landsrecherche? Tur hende ta hasi tur kos òf bosan tin hende ku ta eksperto den parti digital, esaki tin eksperto den parti di belasting, esa kon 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 e trabou ta riba su mes eidena? Bon, esei mi por bisa wak ta e punto ku mi a trese dilanti awor. Bo tin ku invertí den bo personal. Anto e kos ei mester ta prioridat. Prioridat ta invertí den bo personal. Anto sobrá kosnan por bin despues. Pasobra mundu ta desaroyá, no? Anto e krimennan ta desaroyá, anto bo mester tin eksperto in house. Pero, pero lastimamente nos no tin tur eksperto in house. Nos tin ku laga nan bini djafó pa nan bin duna nos un man. Pero mi ta kere esei ta basá riba e akuerdo ku tin entre den Reino pa ku e trabou di polis. Anto esei tòg ta un tiki lástima. Ke men tòg bo ta mira ku nos mes hendenan no ta e chèns pa nan bira eksperto riba e tereno por ta digital, e tereno finansiero òf e tereno di analist òf òf dossiervormer. Ke men eseinan ta kosnan ku Mester ban invertí den dje pa nos tin nos mesun hendenan. Ke men di expertise ta un gebrek pa ku e servisio. Sigur sigur. Ekspertonan ta di Hulanda nan mester bini òf bosan sa usa eksperto lokalnan? Wak, nos tin eksperto lokal pero ta masha poko. Ta masha poko. E parti analis, bo ku pañó, bo ku e dossier pero sobrá kosnan ta e hulandesnan ku ta kinan ku ta na disposishon di na disposishon di nos ku otro dienstennan. Paso loke ta loke ta pasa ku ekspertonan djaki, mayoria di nan ta na kuerpo. Anto kier kuerpo mes tin un nesesidat enorme di nan. Ke men tin ora ku nos haña nan pa un ratu, tin ora un ratu kòrtiku, ya kuerpo su nesesidat ta bira muchu mas grandi kaba. Dus nos ta haña nan di bes en kuando òf ya. Pero bo no ta bo no tin nan den kas. Ki ora, mi ta bai specifiek polis, ki ora Landsrecherche ta kai aden ora ta trata investigashon den kuerpo polisial? Soncho. Ah, bon ya. Tur schiet incident. Nos ta nos si riba tur schiet incident nos ta traha. Depende tipo di kaso tambe ku nan ke pa. No a kos keda neutral, dus nan ta nan ta duna nos investigashon, foral mayoria di mi a anda den kuerpo. Ya, eseinan eigenlijk bon ya en prinsipio, eseinan en prinsipio nos ta mete kuné. Tin mas si. Pero kua ta e e liña fini entre Bureau Interne Zaken anto ku Landsrecherche? Dave, bo por splika mi? Bon, e e parti di di Bureau Interne Zaken e ta mas mas disiplinario bo por bisa. Anto tin biaha bo ta haña ku tin investigashonnan ku tin aktonan deliktivo den dje. Anto eseinan ta hasta dependé. Akinan trobe bo ta haña ku ta ta PG ta disidí eigenlijk kua investigashon ta bini Landsrecherche anto kua investigashon ta keda KPC. Anto hopi bia bo por haña bo tambe ku un onderzoek, durante e onderzoek a sosodé ku ya ta kai un un polis ta kai aden òf un un ambtenaar ta kai aden, anto mi ke men pa pa bo tin un mihó struktura bo no ta bai sak'el i bisa hey landsrecherche abo ku e parti di e e polis ei, no bo ta laga e instansha ei sigui ku e onderzoek, bo komprendé? Anto einan mi ta kere mester tin un e palabrashon ta ta ku den un situashon asina aki ku landsrecherche dado momento ta bo sa bo ta keda manera un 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 tira bista eigenlijk riba e onderzoek pa e parti di Supervision. Si e ta funciona asina mi no sa kon e ta draai awor aki pero mayoria di nos kasonan ku ta bini awor aki ultimo temponan ta skit incident. Mi ta con un caso specifico. E caso di e polisnan ta drenta cayende ei, e chabainan, supuestamente inval. Un caso asina ei, ta un caso cu, cu ta Landsrecherche mester haña e caso ei of e caso ta un caso interno cu polis mes ta atende cune? Uh, Dave. Bon, wak, um, wak, mi no, mi no sa precies kiko tin tras di e kaso, pero un situashon asina, no, kaminda e lokual ku sosodé ei, bo ta, bo, bo ta tacha eigenlijk e integridat di bo estado. Un kos hopi grandi kos i ta. Anto mi ta kere fuera bo bai den direkshon ei, ami ta haña ku e investigashon ei mester a wòrdu saká for di man di polis bini landsrecherche. Pero mi no sa kiko tin, kiko otro tin ei tras nan, pero si si mi vòlg e, awor mi vòlg tur lokual ku a sosodé mi ta bisa ya si ta asina ei, anto e kos mester a bin landsrecherche pa e kos ta objektivo. Pasobra mi ta kere den si si ma volge meskos ku ma volge den prensa tur hende volge ta tin sierto kamindanan ku e esnan envolví tabata benta kos bisa ku kos no tabata objektivo asina tabata tilda kuerpo polisial di sierto kos. Anto pa bo evitá tur e tipo di kosnan ei Sorto onderzoeknan asina bo tin ku simplemente sak'é for di man di polis anto laga un instansha manera landsrecherche asina. Sancho. E no ta disiplinario, ta un kos pa felo asina. Tin ora ta ya depende di e grandura di e kasonan tambe i di nan enbergadura. Pasobra ya nos no ta dje tantu hende anto nos no tin e personal na kantidat pa nos a tur tur kos. Ma tin kaminda tin ora nan ta bon ya nan ta hür in of nan ta manda fia pero no ta tur ora ta haña. Di ora di ora ta bira poko mas difisil pa nos hasi sierto onderzoek. No ku nos no por, pero ta bira mas difisil dor ku nos no tin e kantidat di personal pa hasi tur e tur trabounan ku bo tin ku hasi. Awor un onderzoek riba un un schietongeval. Kon Landsrecherche ta pakan e investigashon ei? Sancho. Bon, na sierto momento nos tabata, nos, bon ya nos ta traha piket, dus nos tabata bai na momento ke pasa bo ta yega einanan, pero ya bo ta hasi bo trabou, pero tin ora ta depende ken tin bo ta sinti ku Ya, ora ku ora bo yega, nan ta nan ta sinti manera ta ya ta nan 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 bo ta kontra nan, pero no no ku ta sinti ta kon bo ta yega na objetivo bo wak kiko pasa, wak kon e kos a bai, anto ya. Bo ta yega, bo ta bo ta hasi e trabou, bo ta hasi tur e kosnan ku bo tin ku hasi na e momento i anto despues bo ta sigui verder. Dus. Ok. Dave. Bon, repite ku Sonja bisa, bo ta kore piket anto eri bo ta enkargá bo mes ku investigashon, anto bo ta hasi e investigashon preliminar bo ta hasié, bo bisa nos tin e bo onderzoek ku bo ta hasi ter plaatse, bo bevindingnan, anto basá riba esei bo ta traha un prosèsverbal ku mientrastantu E Procureur General ta manda bisa den di ke hasi un feitenonderzoek pasobra ya direktamente e no ta bai merk an yu hende ku un verdachte. Ta bisa bo den di ke hasi un feitenonderzoek anto e feitennan ku bo haña anto bo ta manda nan anto nos ta evaluá wak ku nos ta sigui kuné. Anto di nos ta hasi e parti ei. Bo ta hasi bo bevinding. Bo ta manda bo PV, ta bini opdracht pa hasi un feitenonderzoek, bo ta hasi bo feitenonderzoek, anto basá riba e resultado di bo feitenonderzoek bo ta raportá den bo procesverbaal na Procurador General, anto e ta bisa ya e kos aki ya e por keda te akinan òf e ta bisa desde aki mi ke sigui e kos aki strafrechtelijk. Anto e ora ei e onderzoek ta haña un otro un karakter e ora ei. Awor, bosan ta hasi uso di TOD òf bosan tin bosan mes parti? Pasobra den e feitenonderzoek ei, segun mi TOD tambe mester ta den, tòg? Sí, TOD foi na momento ku e skit insidente tuma lugá, TOD ta presente. Ok. E ora bo tin kontakto ku TOD, anto ya bo ta interkambiá di informashon, anto asina pa bo hasi bo investigashon. Ok. Um, un pregunta, Henry. Um, un caso bijvoorbeeld die schrijdt, uh, grensoverschrijdend criminaliteit, gedrag die bouw die ambtenaar, ta algo ku Landsrecherche te investigar? Portanto, un, un, un tiki mas spesífiko, ban bisa kiko e ambtenaar. Ke, wa, si ta trata eigenlijk di un, un delito eigenlijk ku ta eh, kontra eigenlijk ku su reglanan di trabou, toch? El a hasiel durante ku e ta bo, e ta trahando, e ora i ban bisa ta apto pa Landsrecherche hasi onderzoek. Pero si e ta un ambtenaar, e por hasi ke ke bou di su oranan ke no ta trahando fuera di trabou, mi ta kere esei ta un kos ku Landsrecherche ta bai hasi investigashon dirèkt riba dje. Pero mester tin algu ku ta relatá ku el a hasi pa ku su trabou. Ok. Um, Landsrecherche, no? Um, mirando su posicion y su importancia, con bosnan ta, ta, ta mira como e rechercheurnan cu tin cu hasi e funcion, pero uh, meneer mi ta como bosa no tin PR toch? No, no, no. Nos ta OM, OM ta nos PR. OM ta bosa PR. Sí. Awor, e situacion, bosa ta mira un situacion, bosa tin e autoridad pa actua como landsrechercheur, ambtshalve tambe ora bosa haña sa di algo, of bosa mester warda opdracht di ariba? No, bo ta, bo, bo ta keda un polis, no? Ambtshalve eigenlijk bo por hasi tur kos. Si bo konstatá algu, anteori bo tin ku, bo tin ku pone riba papel. Bo tin den proces-verbaal. Sí, pone riba papel. Anto, den papel bo ta pone den proces-verbaal, antori bo ta mand'é kaminda tin ku bai. Ke men di ambtshalve bo por treed op tambe. Oké, ke men si bo san tende ku a yega na bosan orea, of manera e palabra ta bisa, kaya ta papia, ku ku fulan ku ta traha na keuringslokaal ta tuma semper e mesa pa e keur e autonan na kas mes. Ta algu ku bosan mes por disidí ku bosan ta kuminsá un investigashon riba dje. Klaro por. Klaro ku por. Okay. Pero, pero si mi tin magi bai, bai bek, ban bisa, a través di años nan como tra na Landsrecherche, bo sa, bo ta, eh, bo ta tende hopi kos, no? Anto, tin bian ta tur kos bo tin ku hap riba dje, pero ora bo hap riba cierto kosnan, un ta bisa bo tende ki tin kosnan straño ta tumando lugar na tal servicio. Anto, mi ta pensa ku ta tal tal kos, tal tal kos, tal tal kos ta pasando. Okay, great. Um, e kos e por yega dje leve ku bo ta bisa bo mes ta kuminsá hasi investigashon pa bo proaktivo no pa bo sa kiko tin pero hopi bia no bo sa kiko ta resultá eh, no ta no ta no no ta un un kuestion di korupshon òf algu asin ta simplemente mal maneho òf kòntròl ta un ròl einan anto dor ku e sistema ta bruá Ayuende no ta controla, no ta un structura den nada, anto e cos ta pinta como si fuera eigenlijk ta un, un un fraude òf un korupshon tin nan. Anto ta kosnan ke resultá tambe den sierto onderzoeknan ku nos a hasi. Realmente simplemente nan ta benta regla pone regla un banda pero en feite no ta no ta korupshon ta tin. Pero gewoon simplemente e asuntu ta bruá anto no tin kòntròl riba e lugar. Kòntròl. Sí. Na e momento ku bo sa hasi investigashon Mi ta kohe, mi ta keda por ehèmpel na keurens lokal. Boso a ripará ku kos ta poko bruá i no tin kòntròl, ta p'esei kosnan por pasa. Boso tin e e e poder òf e outorisashon di traha rekomendashon tambe via boso hefe pa bai na instansia? Òf esei no ta kai? Bon ya, esei esei no via bo hefe direktamente. Ora bes ku bes ku abo mester hasi investigashon, lokual nan ku bo konstatá Ku kos ta bruá. Anteori bo ta traha di bèrda bèrda bo de na final di bo onderzoek bo ta traha bo rapòrt anto bo ta señalá tur e kosnan robes ku drechi ku tin. Anteori e ta bai via e hefe e tempu eigenlik e tempu ei ta via di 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 Miguel e tabata hasi trabou di dje. E ta karta anse ku e hefe e ta karta anse ku e gobièrnu anteori pa e lokualnan ku ta nesesario pa bo drecha dins òf nesesario pa bo drecha ya e trabou di e hefe e ta trese nan dilanti. Sí, den casi, den casi nos ta traha un, un AOIC, no? Alex, ta un, un AOIC bo ta traha. Antes sei bo ta dine en, entonces den bo ta, bo den bo ta pone tur e cosnan cu bo constata, entonces bo tin recomendacionnan tambe pa uh, cu nan tin cu tuma na consideracion. Pero hopi bia e kos e ta bai PG, anto ta PG eigenlijk ta keda den kontakto ku e diferente instanshanan konserní. Kon boso ta deal ku kasonan den kua polítiko ta sospechoso òf e polítiko ku ta denunsiante? Kon kon boso ta deal ku algu asina? No Ari. Het un bon pregunta. Bo tin, bo tin ku deal ku politico manera bo ta deal ku kalke otro burger. No? Bo tin ku deal kuné, pero bo dealmentu eigenlijk bo mester ta hasi riba bo ki vivo. So kon ku bai bin hende ki ta politico e ta. Anto ora bo ta deal ku politico, hopi bia bo tin ku wak e parti bestuurlijk tambe ta un rol. Paso nos haña nos ku situacionnan kaminda bo ta merk aan eigenlijk e politico como un sospechoso, bo ta bai atende kuné como e sospechoso, pero ora bai blijk bo ta bisa e kos ku el a hasi e por e por sosodé pasobra bestuurlijk e por hasié, ke men di e tin un e tin un peso bestuurlijk ku e lokual ku el a hasi ta permití, anto ya bo no tin pia pa para riba. Anto esei ta kosnan ku nos a konstatá den un par investigashonnan ku nos a hasi ku tin di haber ku polítiko. Pero normal no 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 ta hasi diferensha sea ku ta bo ta prome minister of bo ta esposo bo ta ta trata bo gewoon manera ta trata prene. Ta trata bo hende ke unda dor ta sigui. Laatste den noticia, a mira, mi no mester menta nomber, den e caso di refineria di Kòrsou ku Isla, un un kopatriota a bini Landsrecherche masha fanfara, pero ora a puntr'é ku ta denuncia el a bin hasi di el a splika ku no, ta un relato el a bin trese pa bosan wak ku ta kos ku ta bal investigashon. Esei tambe ta bosan trabou? Bo mes ta papia, bo mes ta papia di steunnan politico. Sei ta un. Paso, segun mi, of bo ta kane bo ta piska, bo ta bin tuma un keho, of, mi ta kana traha un sprookje trese pa bo bisa bo les'é, kaba bai kontrol'é. Wak ku ta bèrdat, to? Si, si, e wak kiko bo por saka fi dje. Si, si, si. Pero, Anto sei ta ke Pero hopi bia, hopi bia bo ta skuch'é. Paso ora ora e persona bin bo ta skuch'é lento ya e ta e ta e ta e ta e ta raak su verhaal, e ta bisa bo kita ke. Anto ora abo einan mester por bis'é ta kos ku por òf ta kos ku no por. Anto hopi bia nan ta komprondé. Por ta e ta bin ku un kos ku bo ta bisa no, no ta pa nos, bo mester ta na un otro instansha. Pero bia nos no ta gulié fácil. Men bo ta bini, nos ta sinta ku bo, nos ta pasa, nos ta bolbe yama bo atrobe, hasi bo sierto preguntanan ta wak ku kos ku en bèrdat het kan door de beugel gaan. Un hende bin hasi denunsia kontra un polítiko. Paso atrobe kos, paso Landsrecherche, atrobe mi ta ripití, último aña nan, último sigur tres, kuater aña, Landsrecherche ta wòrdu usá komo e marchena artuer polítiko. Bo mester mukul polítiko, te bo ta busk'é, beitel, tur kos te bo ta busk'é. Ora bo san konstatá ku E denunsia aki ta politikeria. Kiko bosan ta hasi ku e denunsia? Kon bosan proseder ta despues di konstatá un ke otro? Dave. Bon, bo mes a bisa wak, e, e, e investigashon tin ku kuminsá na momento ku e opdracht bini di PG. E men di si opdracht bini di PG, anto PG ta bisa bo ki te kos spesífiko bo tin ku bo tin ku bai wak. Anto esei bo tin ku bai wak. Bo ta bai wak anto ya si bo bo konstatá algu bo konstatá algu. Bo komprendé? Pero hopi bia ta PG ta esun ku ta indiká tende ki tal kos tal kos bai hasi tal tal kos pa mi anto raportá aserka mi pa mi sa ki ta kiko. Sancho. Sancho ta ei? Sancho drumi un rato. La Henry ka ta. Ela ke ta pega. Awor, di kon mas e pregunta ei? Paso hopi be um, aki fo ta tende intere fanfara ora be hasi denunsia kontra kontra uh, uh, un politico, etcetera, etcetera, pero despues e kos ta para muri, yo no ta tende nada mas, etcetera, etcetera. Um, ta p'esei mi, mi a, awor ta, ta procurador general OM su, su, su trabou ta di sali bisa eigenlijk tende nos a haña e keho, nos a hasi investigashon, no tin nada, toch? Ta OM su trabou esei mester ta, toch? Korekto, si. Ta p'esei nan ta, nan tur relashonista públiko ku eigenlijk ta papia pa nos. So nos ta kai bai PG. Ta tin tin e intenshon di saka bosan pone hasi bosan un kuerpo apart òf e intenshon ta pa keda komo e e dirèkt bou di PG? Kon abo mes ta mira algu asina, Isonche? Bon, Ya, PG ta bon ya, PG ta máximo un instancia ku ta ku ta ku ta Vervolg. atende un ke otro dus. Te na ora ku bo bai riba bo mes, bo tin ku atende ku PG tòg pa bo onderzoek dus. Dave. Sí, wak, mi ta kere den e struktura, tòg bo wak den Reino, bo no ta kai nunka enkele, bo no ta bai kai riba bo mes, bo mester kai bou di enkele PG. So mi ta kòrda na Hulanda, mi ta kai bou di College di Procureur-Generaal, un kos asina, pero bo mester kai bou di un dje instanshanan ei, bo bo por bira un kuerpo pará riba bo mes. Pero si Bo ta riba bo mes pará pasobra bo tin bo mes un lei, bo tin bo mes un verordening, bo tin bo mes un besluit, eseinan. Pero pa kai bo PG, bo tin ku keda bo PG. Ami ta kòrda ku den e temporada ku a bini ku reorganisatie na e 2000, tabata tin diskushonnan pisá, kisas hopi hende no sa, kaminda minister di hustisia tabata ke pa pa Landsrecherche kai bou di dje. Ki mel a para riba no, tende ki den struktura ku ta bin aki Landsrecherche mester kai bou e minister di hustisia. Anto e a para riba el a bisa no, absolutamente no por. Anto e kos a bira un diskushon te Landsrecherche bai para enkele riba su mes. Anto banda di esei tambe Den e mesun reorganisatie di kuerpo ki tambe nan tabata ke Landsrecherche ta pushele bou di CPD. Sa bo ta kòrda e kos nan? Sí, korekto. Men ku e pushele bou di CPD. Ke men ta kosnan ku bo ta sinti bo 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 ta bo bo ta mará eigenlijk ku bo por bo por traha objektivo manera bo ke pasobra bo ta wòrdu di stuur kisas dor dje politiko òf bo ta wòrdu di stuur dor di instansha eigenlijk ku ta un komo un overkoepelend orgaan. Ke men di Ami no ta mir'é ku nos tin ku bai para Landsrecherche mester bai para bou di bai para e por para riba su mes sí pero e ta keda gewoon ku PG riba dje. Tin un lei ku nan a yama lei screening. E lei di screening aki automaticamente ora bo ta mandatario si bo tin un onderzoek gaande kontra bo persona bo tin ku tuma retiro. Atrobe bosan ta wòrdu usá komo marchena artuer polítiko. Bosnan ta mira ku wara e kos aki ta pa ta pa pompa ku minister etcetera etcetera. Bosan a yega di mira e sinti e impreshon ei tambe? Soncho. Bon ya, den politica tin tin e stunt, no? Pero ya, eigenlijk riba bo mes bo no of bo instancia bo ta laga e decision ei laga PG laga PG tuma nan. Bo ta sake gewoon fe bo man laga PG tuma e decision ku tuma anto ora lokual ku tin ku sosode ta sosode ora. Dave. E lei, wa, e lei riba su mes, wa, ora bo wak e lei, e lei ku nan a trae e lei, ami no ta bisa ku nan a trae den purá, pero e lei riba su mes tin yen hiat, e lei tin yen buraku den dje. Anto dor ku e lei tin yen buraku, ora bo hasi onderzoek, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta bin dal den nan. Bo ta bin dal den nan. Ke men di, pa ami, bo bisa, E lei di screening ei mi ta kere e tin ku wòrdu revisá. No ku bo tin ku ban kit'el, pero bo tin ku revis'é. Anto bo ta keda ke pregunta eigenlijk dikon, dikon nan a roepen in het leven? Dikon? Ke men bo ta keda ke pregunta ei, dikon? Ke men si e hende eigenlijk hasi un kos robes, el hasi un kos robes, bo ta mand'el kisas bai buska hasi un onderzoek na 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 OM, por ehempel, bewijs di goed gedrag of kon ke sea, anto pa mi esei ta sufisiente, pero tin sierto kosnan den dje ku bo tin ku ban koba, bo tin ku ban wak, bo tin ku ban hasi, anto bo por hasi nan, pero e lei ei, manera e ta ei, bo tin ku drecha hopi, hopi, hopi kos na dje. Esei ta mi opinion personal. Importante. Naya me lei lei skote. Sí, e e e lei e tin e tin hopi e tin hopi buraku den dje, tin hopi kuminda den dje tambe ku bo ta bisa e ku bo tin ku bo por voeg bij na dje pa e bira un lei sluitend. Anto ku bo ta bo tin e tin buraku e ora. Boso a no tin kòmbersashon ku OM riba e lei ei? Nunka boso a atendé ku OM tende kos aki ta manda un giter? Bon. Wak, den mi, wak, den mi último temponan como a traha, mi por bisa sí, berdad, bo ta discutí, bo ta discutí ki e fiscal eigenlijk di e ley, bo ta discutí kuné. Anto, cierto cosnan, e fiscal dado momento e tin cu busca, e tin cu busca entrada p'e e haña feit. Ke men di no pasobra el haña un pida feiten suficiente, pero e tin cu busca mas feiten eigenlijk pa carga e locual e ke bay bringa ei. Anto einan bo sa bo ta diskutí, bo ta diskutí, pero ora bo diskutí tòg bo ta mira ku e lei falta algu. Ke menan tambe ta sinti ku e lei ta falta algu. I ta p'esei den un dje uitsprakennan ku tabata tin, mi kier sa a manda e kos e Staten, un kos bai Staten bisa di ki bosnan tin ku revisá bosnan lei. Maak werk ervan. Men di algu mester sosodé ku e lei sigur. Laat mi bai bek un ratu kuerpo polisial. Un geval di tiramentu, slachtoffer a muri, etcetera, etcetera. Ora bosan tin ku atendé ku e polis, e polis tin ku presentá serka bosan pa onderzoek. Um, kon kon inter e kos ta bai? Kon kon e polis lo ta kon bosan pasobra di mes bo no ta hasi nada pa yud'é, pero kiko ta pasa hopi be si tanten ku bo no ta maton Mata un hende ke men trauma. Keda ke trauma. Ora boso tin ku handle un kaso asina, kon boso ta handle e? Soncho. Bon ya, ultimo tempu mayoria bia esunnan ku tira ku tin ya ku hende fayesé e no ta wòrdu depende kiko tin ora e no ta wòrdu atendé mesora. Dus e ta un oportunidat pa nan atendé kuné e mes promé pa e haña e sosten òf e lokual ta nesesario sikológikamente, anto despues ku òndersuk sigui kana, anto di despues ta yam'é. E ta ta un oportunidat pasobra ya e kos no ta nada fásil, e situashon ke ta den no ta nada fásil. Un hende no ta hasi un kos pa pret of hopi bia e situashon ke ta den e su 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 komo ta bisa su situashon su situashon den e momento di e suseso ei ta kon ta kambia masha kos. Dave. Sí, e no ta un sintimentu dushi, dushi pa e polis. Porque na momento ku e kos sosodé, un kos si den kuerpo, kuerpo tin un un maatschappelijk werker, mi kier sa ta vang nan op. Ke men e hende ta wòrdu opgevangen, anto nan ta atendé kuné esena. Pero na momento ku e hende ya bini bo dilanti, e ta e no ta sintié kómodo, e no ta sintié kómodo pasobra e no sa kiko ta bai pasa. E no sa kiko ta bai puntr'é. Anto den tur esei e preguntanan ku nos ta hasi ta tin bia ta preguntanan ègt vervelend, bo komprendé? Anto e ora esei ta dun'é un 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 raar gevoel, ta pone un gevoel straño, pero no ta pa, e ta simplemente pa nos por analisá henter e onderzoek. Pero si bo mira, si no, nos mester ta eerlijk tambe ku den 25 aña ku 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 uh, Landsrecherche ta existí, nunca ainda uh, no a vervolg un polis ku hasi uso di su arma, anto ku tabatin konsekuensia ku hende a fayesé. Dikon? Pasobra e onderzoek ta wòrdu hasi di un forma objektivo. Anto e polis naturalmente en ta sali su kas pa bai tira òf mata un hende. Anto mi ta kere e parti ei tòg ora e polis ta ei en ta sintié kómodo, pero preguntanan ta wòrdu hasi simplemente pa toets. Anto ora toets ta traha e verbal mand'é kaminda tin ku bai, anto e ora e e e PG mes ta mira kon e kos tin a den otro, entonces ta doe af ku un, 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 un karta ke ta manda pa e hefe, entonces nan ta wak ku nan ta deal kuné. Pero e polis no ta un, un sintimentu dushi p'e, ni pa abo tampoko ku tambe a traha komo polis. Hopi bia, hopi bia nos ta bai mas den detaye tambe ku no ta yega na e tiramentu i so, pero bo ta bai mas profundo. Por ehemplo, si Kiko gobièrnu mes a hasi pa ku evitá sierto situashonnan ku nan a bai nan a keda tira nan a bai tira depende tur e kosnan ku gobièrnu mes tin ku hasi pa pone polis den sierto forma si gobièrnu no hasi nan eseinan tambe ta speel mei na momento di e susesonan. Ok, a mi manda un saludo pa Shon P. Krozendijk ku señora Glenda allá na Aruba. Uh, Wenny Hofferman tambe ta den nos sintonia aquí. Wenny, un saludo pa bo. Xa tempo. Wim Peters, te na San Domingo ya. Wim, bo sa acaba. E mi amigo uh, Julius Ursula ta na El Salvador, tambe ta den nos sintonia. Uh, mi amigo Randall Kirindongo, for di corazón di Barber. Randall, ku costa aí, ruman. Um, Osea, mi por maginá mi komo polis, bo ta kaba di arestá un hende we, otro mañan el a sali, bo ta den mangusá bo top'é, pasobra Kòrsou ta chikitu. Awor den boso kaso, boso a kaba di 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 hor un polítiko òf un mandatario, un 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 parlamentario, mañan Dios ke bo top'é Bo ta ku bo señora den mangusá bo top'é. Kon kon inter interkambio ei ta bai? Eh, òf tardi. Ei ta un beter sona te evitá bo bin dal na e momento ei huntu kuné. Pero, pero bo sa, hopi bia, bo bisa ki porque pero nos mentalidad akinan ta otro, no, nos no tin hendenan ku ta kisas karga, karga rencor, no. Pero tur kos ta, tur kos ta depende kon bo atende ku e hende, kon, kon bo deal ku e hende. Ta meskos ku nos tur ta polis, ora bo baha ku penshon, bo sa ku ta, bo ta bai bek den e komunidat for e kaminda pa bini, no. Anto, ora bo, ora bo hasi bo trabou manera mester ta, anto ora bo ta wòrdu risibí den komunidat gewoon komo un siudadano ku rèspèt pasobra bo ta polis. Awèl den e kaso aki tambe ta dependé kon bo deal ku e hende ei, anto despues bo tin bo tin problema, bo tin problema kuné. E ni sa ku ta bo trabou bo ta hasi, e sa por ta preguntanan ku bini, por ta fafelu, difísil, pero e sa ku bo ta e kos ku bo tin ku hasi, esei bo ta hasi, Anto despues, ora ta kla, bon ya, nos a keda masha normal, nos a keda hende, entonces si mi topa bo despues ta meskor a keda. Sí, sí, sí. Um, Ivan Hupsel, Ivan Hupsel, dame un saludo pe, de Hulanda aquí, Kata. Ta bisa na Hulanda, nan a revisa ambtsinstructie. Polis no mester uh, beroep su mes mas riba noodweer excess ora ta usa geweld. OM ta toets si el a mantené su mes na ambtsinstructie, anto kort uitgelegd. Sí. Kon boso anda mira e koi? Wa, akinan tambe nos ta toets, nos ta toets e polis riba e ambtsgeweldsinstructie. Anto riba esei nos ta, nos, nos ta raportá. Pero segun ami na Hulanda nan a bin ku un, un sistema ora aki ku bo no ta merk e verdachte aan direct komo polis. E, e polis aan komo verdachte mesora. Ta set un skakel, un koko nan a bin kuné. Pero akinan hopi bia, um, um, ora bo, ora bo merk e polis aan komo verdachte, ta. pasobra bo a toets e a base di e geweldsinstructie. Anto e úniko uitsluitingsgrond eigenlijk e polis por kai bou di dje gewoon ta e noodweer. Pasobra ta un ta ta un wak ta un mishandeling el a pleeg kon ku bo mir'é, pero ta un uitsluitingsgrond so por sak'el e liber for e kos. Enton hopi bia e uitsluitingsgrond ta un ròl e ta kòm in de orde ora bo hasi bo onderzoek. Esei ta un esei ta un diskushon den kuminsamentu tambe kon kon bo tin ku merka e polis komo verdachte no òf ya kambia benaming pero ya E ta un discusion cu ya el a dura bastante, mi kier sa te despues ya a cambia benaming si, pero segun ami e tempo y mi pensamento ta ta cu ya bo e por laga ta zona great pe polis como verdachte, pero segun mi ami si bo merca como verdachte den un principio e tin mas derecho pa defende su curpa, e tin mas forma, e tin mas mas posibilidad. Correcto, correcto. Mi tin un pregunta aki tambe di Henry. Boso ta trata preventivamente di buska yudansa pa sierto ámtenar? Bevoorbeeld, un polis den bo den boso investigashon a sali ku tin problema finansiero grandi i ta un peliger pa kuerpo. Boso lo sòru p'e haña yudansa? Soncho. Esei tabata sosodé si bo ta wak e instansianan konserní òf ya e e e anteori laga nan handle ku nan so. Abo mes riba bo mes directamente lo no por haci nada, pero bo ta bo ta stuur door na esun cu lo por yude. Dave. Sí, esei ta loke Sonchi ta bisa berdad, pero hopi bia ora bo haña bo ku un situashon ku un polis ku ta den un problema asina, hopi bia ta algu ku ta kai bo e bis. Anto ta si e reshershe òf e polis e hañ'é den un situashon ku e ta e ta un verdachte, el a bin kai serka nos, anto nos a konstatá e situashon ei, anto eri nos ta karta e an kaminda wòrdu e tin ku wòrdu aangekaart, anto verwijs e un kaminda pa e yudansa. Pero den prinsipio e tipo di onderzoeknan ei hopi bia ta kon voor ora bis hasi su onderzoek. Tin onderzoek ku bis ta bisa tende mester bai landsrecherche òf ora un onderzoek ta serka nan serka neta? No, el a yega di e ta e ta yega di sosodé así. Ku sea ya di ora bista bisa òf di ora landsrecherche mes ta ta hasi pa tuma e sierto onderzoek paso e ta mucho mas efectivo serka nos. Bosan tin koperashon ku RST tambe? Bosan sa traha en kombinashon ku RST òf ku yudansa di nan òf bosan ta yuda nan? Sa tin koperashon entre bosan? Dave. Si wak e koperashon ta e manera mi a splika, nos ekspertnan ku nos no tin den kas, nos ta buska nan serka nan, pasobra di mes bo tin RST, bo tin e e TBO ei, anto nan tin eksperto, anto hopi bia nan ta yuda nos ku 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 nan personal pa hasi e e onderzoeknan ku nos no tin hende den kas pa hasi nan. Ok, Sancho. Ah, bon ya esei bon. E e e e koperashon ta di tempunan largu si, tempunan largu, fe tempu di tempu di señor Miguel. Pero ya e tempu e ta aboga si, pasobra ki ora bo ta haña bo ke ke fenomeno ku ora RST of ku nan pidi ayuda, ki ora nan ke take over. Nan ke take over, ku nan ke nan ke draai, nan ke kiko, pero ya. Nan ta steal the show. Nan, nan, nan ke steal the show, pero ta, ta, en e tempo ei en teoria, mayoria bia bo ta un landsbestuur na kabes ku ta dirigí henter e show ei huntu ku nan. Um, Landsrecherche tin informant tambe, nan tambe, bosan tambe ta traha ku informant, style mane Den recherche bureau normal hopi beta informant ta yuda soluciona caso. Bosan tambe tin informant ta yuda cu informant ta yuda bosan den bosan casonan? Of bosan casonan ta strict, bosan trabou ta strict, yama hende, hore, pone riba papel etcetera etcetera. Sancho. Bon ya, informant ya directamente Mas lastu añanan aki a bini un òf nan ta bezig lantando un ta CID, un CID na Landsrecherche pa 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 sierto informashonnan. Pero antes. Fe na bureau recherche bo mes tin bo informantenan sin sin aunke bo ta tin CID ku bo sa bo mes ta tin bo hendenan bo mes ta tin anto depende bo kontaktonan ku bo tin en teoria bo tin bo informante mayoria bia diferente kaminda pero despues ku nan a nan a hasié ku tin sierto forma pa hinka informante den onderzoek en teoria el a kambia un tiki pero esei no ta kita ku bo mes personal no tin informante. Um, Wenny of Offerman ta bisa bon konta koleganan un saludo for di Aruba pa bosan. Ah, Mi ta konta kòrda Wenny. ku nos, mi ta kòrda ku nos mester investigá e kaso di Orion A na Landsrecherche. Sa lanta rekuerdo se kam. Sí, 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 sí. Es que sí, el a, el a bin fortifiká den onderzoek is ku mi sí. Ok. E mi mei pasobra ya no sa ta masha hopi hende tambe, e tambe ta tomando ku ta triste. Ok, ok. Un saludo pa Renny Sprock tambe que join nos allá for di Corazón di Youngblood. Y un saludo pa Ronnie Nessi tambe que ta den nos sintonía aquí. Ronnie, você acaba. Cuida, ruman. Um, você Mi ta hari paso antes tempu nan ya den polis e gainan ku ta traha den den bir met name Bruno nan aki defuntu Frank Maria aki ora nan yega tur hende ta keda ketu e susei E factor di spanta hoor sa e. Tin di nan tabata bonso dje koi tambe no. Bosnan ta sinti como landsrechercheur ora bosnan yega un camino tur hende ta keda ketu. Mi mester hasi e pregunta aki. Swantje. Wauw, sa no ku nan ta keda ketu. Moral ora bosnan pasa bani Staten ku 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 raad di minister. No, no, bo ta sinti cierto tension si ora bo parece den den bo ta den bisindario e ta manera ya e ta manera un tension anto caminda tin ora bo ta pasa manera nos a ama sali di Garipito anto ora tin ora bo ta pasa gewoon bo ke cuminda bo nan bo conoce pero si ora bo drenta nan ta cuminsa puntra bo kiba bin haci kiba sa ta bezig cune kico ta kico anto ora por ta ta gewoon bo pasa cuminda hende bo presencia so ta buta manera tension caminda cu ya ami no ta ta haña cu tin mester mes. Pero bo san drenta, ya caba tur hende cuminsa corre tur e cona una hasi. Yo santa Sí, peki. sí. No, pero bo sa ta greje koi. Yo sabe ta pa mi papi. Sí. Nan ta mama otro su gai tambe, no? Nan ta bisa Sí. te, te, a llega. Anto nan ta cuminsa benta nomber. Que men si te ke ku nan mes ta kue, nan, nan ta kue riba otro, sí. Pero, pero hopi bia bo ta bisa, or, verdad, manera na skit incident, vooral bo, bo, bo ta make mee, no? Bo ta make mi, bo ta yega ter plaatse, anto bo ta haña e polisnan ku ta betrokken. No? Anto e gevoel seka nan na e momento no ta bon. Anto tin bia tin di nan no ta kla pa duna ni koperashon. Bo ta puntra nan kon, nan ta mester verwijs bo pa pa bisa. Persoon ku tuma ouso na nan. Anto e kos ta bini dor ku e hendenan aki no, wa Landsrecherche wòrdu in het leven geroepen. For di e dienst ei ami no ta kòrda ku a duna un presentashon di Landsrecherche na kuerpo polisial tende ki Landsrecherche ta esaki, esaki ta nan tarea. Ke men bo ta sera nan konosí ku Landsrecherche pa nan sa presis kiko ta Landsrecherche su trabou. Pasobra bo wak igual nos tur a bini for di e mesun kas, ke men nos tur ta polis, ke men e ta bon tambe pa bo por splika hendenan kiko ta tarea di Landsrecherche. Pasobra den pasado en berdad ku nos koleganan tabata tin konflikto ku eigenlijk ku kolega tambe ku tin basta aña den servisio. E mehor mi ta kere tòg lo mester bini un sistema ku bo ta organisá un enkuentro anto pa hendenan ki ser rekonosí pa Landsrecherche anto kiko nan ta verwagt di Landsrecherche. P'esei mi tambe puntra bo, e tenshon paso Ora Landsrecherche yega na un plaats delict, mester kuminsá ku investigashon, nos a wòrdu ingeroepen. Kon inter e hierargia ta eibou? Landsrecherche ta tuma mando òf Landsrecherche ta gewoon pareu di e polisnan presente eibou? Ban pone Bureau chef ta ei, etcetera, etcetera. Kon e verhouding ta? Bosnan den momento ta tuma mando of bosnan tin ku gewoon volg mee ku polis? Sontje. No, no, ora ku ora ku nos yega nos ta take over. Ki ora ta skit incident ku kiko ku tin nos ta yega nos ta take over. Pero ya bo ta hasiendo un manera masha normal, bo ta atende ku esun ku ta ouster. Anto ora bo ta sigui hasi tur e sobranan ku bo tin ku tur kosnan ku bo tin ku hasi. Dus ya, tin kos ku bo ta dependé, TOD tambe tin ku bini, bo ta dependé di nan, pero bo ta atendé, ya, bo ta atendé ku esun ku ta ku ta mas ku ta ousi bou, anto bo ta sigui handle. Dave. Dave. Sí. Wa, e loke Sonja bisa ta asina e ta funshoná bèrdat. Bo ta bisa ku bo ta tuma over, e onderzoek ta bira un onderzoek di Landsrecherche, anto bo ta hasi bo parti, anto ya hopi bia bo sa e e pa mi ta eerlijk bo sa e medewerking e te. Una bes bo haña un entrada pa ku e koleganan eibou, e medewerking te ku ta hasi bo trabou un tiki mas fásil. Bo sa yega i sinti ku a yega bisa a sinti manera ku bon ki karajo bo sa mi esaki bou aki. Bo sa yega i sinti e koi? E ta pasa. E ta pasa, e ta pasa. Depende ken bo haña bou komo ouster. E ta mas fásil si bo haña hendenan ku bo a traha kuné òf ku bo konosé anteriormente. Anteori e e ta kana muchu mas smooth, e e e e tenshon no t'ei di di tal forma Mi ta kere ya e hendenan ku bo konosé ta handle ku nan koleganan ku bo ku tur muchu mas fásil. Ok, Dave. Sí, bo sa bo ta sintié vooral e e e e muchanan mas hóben ku bo no a traha ku nan, ku nan no konosé bo, anto bo sa na momento bo yega einan bo ta mira tòg ku nan ya nan aktuashon ta otro no, anto nan no ta kla pa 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 kombersá ku bo òf pa duna bo informashon. Te na momento ku nan realisá eigenlijk e pa ta ku landsrecherche mi ta deal òf bini un superior di nan e bounan anto ora bo sa e kosnan ta kuminsá kambia. Pero den prinsipio momento ku bo yega nan no konosé bo, nan no sa ken bo ta, anke bo bisti landsrecherche nan ta un tiki terughoudend. Bo e koleganan polis. Ora ta trata, pasobra mi por maginá mi ku boso ta tin kaso portá ku boso ta tin ku hou an kolega. Um, si un si sosodé ku e kolega no ke koperá, kiko ta e poder ku boso tin komo landsrecherche e ora ei? Dave. E poder ku tin tur polis tin. Primero ta un lei bo tin ku ta bo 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 strafproces, bo strafvordering, anto bo tin ku aktua a base di e e e e lei ku tin pa bo traha kuné na e momento ei. Primero ta meskos ku un polis ta trade op, bo tambe tin ku trade op meskos ku e polis. Ku e polis, ok. Bo ta ke ku e polis. Bo tin un klap un bui si e bute abou, bo ta klap e bui si e bute abou. Ok. Bo di papia. Si e ta verdachte, e tin ku wòrdu dehá komo verdachte. Komo verdachte, korekto. Komo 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 polis bo ta evitá di bai den den ekstremo, bo ta trata di hasi kosnan mas super posibel. Sí, sí, sí. Bosan ta esei tambe mi kier a sa. Bosan ta trata na keda mas elegante ku ta posibel ku ku e verdachtenan of e sí, ku e verdachtenan vooral ja, vooral no, ku verdachte. Bosan ta trata na keda mas elegant ku ta posibel ku nan? Sí, esei ta den tur den tur sentido mi ta kere ku no verdachte einan so pero komo komo verdachte mi ta kere ya bo tin ku trat'é dun'é su su derechinan dus no ta kuente di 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 poder ni nada paso komo verdachte ta hende mi ta hende bo komo verdachte mi ta duna bo derechinan anto ya nos ta sigui. Sí. Esei bo ta splik'é foi na momento ku bo detené, eigenlijk bo ta splik'é um, kiko ta sosodé, kiko ta kiko pasa i kiko ta bai sosodé. Anto einan, ya einan bo tin un komprendementu ku ne kaba, anto e kos ta bai supel. Sí. Tin un, un pregunta kinan di Shon P, for di Ruba. Um, ku tur respet pa tur hende, pero polis riba kaya mester a aktua a la minuut. Anto sinta analisá situashon ku un kofi, ku un kopia kofi ta masha easy. E proportionaliteitsbeginsel i subsidiariteitsbeginsel ta, ta fácil e ora Wak, e ora sí. Um, ta bon pa wak e memoria van toelichting tambe. Ki ta bosa opinion riba e ponencia? Simplemente mi por bisa bo mi tambe tabata polis. Mm -hmm. Ke menti ku ku e situashon ei ku ku e kolega lo por haña den mi mi ta maginé dus no ta fásil pa bo sinta analisá i bo sa ku no ta fásil e bo no sa den momento di e tenshon yene i komo bo tabata polis anterior bo sa mas o ménos ta kon le ta o kon kon e situashon lo por tabata ta. Dave. Sí, ta berdad. Pasobra e polis no, den wak, den un, un minuut no, of un par di seconde no, masha hopi cos ta pasa den cabes di e polis ei. Ke men di e tin cu actua a la minuut, pero e tin cu actua eigenlijk um, den e, den e, den e, e, e perkennan cu ta pone p'e. Bo comprende? Ke men di tin cu pone tur dos cos den balans. E ta un cos, e ta un cos masha dificil, berdad. Ora bo ta sinta analisá, ban bisa ku un kòpi kòfi, bèrdat, e ta easy pa bo papi'é, pero ora bo ta hor e hende, ora bo ta atendé kuné, anto ora bo tin un bista mas o ménos kon e kos ta ka den otro. Manera Sonchi a bisa, nos tur tabata polis, anto nos tur a haña nos den e tipo di situashonnan. Ke men momento ku e persona ei yega sinta bo dilanti, anke bo bo onderzoek ta ta onafhankelijk, pero den e momento ei bo tin ku hinka bo mes den su sapato. Bo por deal kuné, bo tin ke bo mes den su sapato, anto asina bo por hasi un onderzoek anto analisá. Um, ba trese un punto hopi, hopi importante dilanti. E parti di ku eigenlijk nunca a trese un presentacion di trabou di Landsrecherche na cuerpo policial, e personeel, pa nan sa kiko eigenlijk ta bosnan trabou, kiko ta bosnan e outoridatnan ku bosan tin, dikon bosan a wòrdu instituí. Awor aki ku bosan ta penshonado, mi imaginá ku bosan ke biba masha trankil. Pero, pero tòg, e hecho ku bosan ta polis, ta p'esei e programa ta Once a Cop, Always a Cop. E hecho ku bosan ta polis, no tin un posibilidat ku ku bosnan ku ya kaba a baha ku penshun por pone un, un ronda di informashon den kuerpo pa e, e, e muchanan ku ta saliendo awor aki. Kiko eigenlijk ta bosan trabou? Pa nan sa kaba ku tene, ma tira un hende, e gai na kita bin. En bosan ta willing pa su kos asina. Mi ta bisa ku ta bou di suceder, pero bosan ta willing toch? Sali un rato fe pensioen, sluip un rato dis. Pancho, tari. Bon, ja, eigenlijk mi ta kere e landsrecherche ku tin aktualmente tin ku hasié. Ok. Pasobra despues ta nan tin ku handle ku e hendenan. Ke men, bo tin ku bo tin ku buta nan na altura kiko tin, kon e ta bai. Anto mi ta kere E trabou lo bira mas fásil na momento ku bo tin un schietincident mes tambe. Anto e no ta komprondé bo mihó. Dave. Bon, e ta, e ta bèrdat e landsrecherche ku tin awor aki mester, pero ta un kos ku a wòrdu aangekaart kaba, ke men di e kos ei nan ta na altura di dje, anto nos mester keda na organisá e kos ei promé ku m'a baha, anto pero semper m'a bisa mi ta dispuesto ora ta zover si tin ku duna un man Mi ta, mi ta willing pa hasiel, foral e parti ku kisas e parti di eksperensia, pasobra kon ku bo wak e bintisinko aña na un un servisio asina ke men informashon bo a bisa ami por tine, anto ta tur hende tin tur informashonnan ei, anto si mi por informashon ku mi tin ku mi por pasa over òf kontribuí kuné mi ta willing pa hasiel. Landsrecherche ta wòrdu uitgeleid den otro islanan? Paso con cu bay bin Antillas a split fe otro pero bo nan sa haci uso di boso servicio na e otro islanan tambe? Sancho. Bon, te cu tempo ami tabata tey, mi ke sa nos, ami no a make mey. Mi no sa ke por a sucede despues, pero ya, prome cu Antillas nos ta bay tur isla, pero despues si, ya, cada ken ta ta draai riba nan pueblo. Okay, Dave. Sí, wak, den, den, ban bisa bo tin e parti di, di rechtshulp. Opa, nos no ta bai ayanan direct bai, bai, bai ondersteun, pero e parti rechtshulp, nan ta mandento e parti nos ta atendé kuné. Ke men tòg bo por bisa, den un otro manera nos ta, nos ta bezig ta kooperando ku otro. So tòg di e kos yama gemeenschappelijk hof tòg, ke Sí, men. sí, korekto, sí. Korekto. Okay. I tin bia tambe pa e parti objectief bo ta bisa si tin un kaso ban bisa na Kòrsou kaminda bo ta haña ku e personanan òf e figuranan ku ta figuranan ku ku landsrecherche por ta ta kai bou dje òf ku tin algu dirèkt te mak ku landsrecherche kinan ta hasi nan ta pas'el over pa un otro isla òf un otro paisnan den Reino pa hasi onderzoek. Ta kos ku a yega sosodé resientemente tambe. Oh, ok. Um, mi por imaginá mi ku um, landsrecherche ta un trabou ku bo mester tin sierto kualifikashon p'e promé ku bo yega einan. Boso ta kere ku um, landsrechercheur mester bira un opleiding tambe riba su mes na Kòrsou? Kon boso ta mira un proposishon asina? Bon. Ami ta kere ku si, bo sa. Mi ta kere ku si, bo sa. Ta p'esei foi den prinsipio mi bisa bo mester tin tòg sierto kualidadesnan pa bo bin trae nan. Ke men bo no por bin einan anto ora bo ta bai siña sierto kosnan pasobra bo ta vertraag henter e e situashon den e kuerpo. Ami ta kere ku fuera bo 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 ke bira un landsregisseur òf kon ke sea bo tin ku bai un opleiding. Anto ta un kos ku nan tin ku pensa pa inkele den e pakete di ORV. Banda di bo tin un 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 politie opleiding, anto bo mester tin un opleiding tambe ku ta un tiki mas spesialisá, ki men ku ta esun di landsrecherche. Ke men bo ta bisa, bo ta papia nan e ora di un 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 polis ku un spesiale taak. Ke men di bo ta polis básiko, pero bo tin algu spesial aserka ku ta hasi un landsrecherche. Oké, Sanger. Bon, ya, mi ta kere ku si, paso No ta sali gewoon esei pasobra e kosnan ku ta haña kuné ta otro, bo ta haña otro tipo di investigashon. Anto ya, bo mester tin a lo ménos eksperensia di investigashon un tiki mas simpel pa bo por hasi esnan ku ta pidi bo ya mas mas atenshon. Nan ta kere tiki si e ta e ta Mas difícil si bo no tin e bagashi. Um, te na ora ORV disidí ku e ta bini ku, tipo así bo san 12 pregunta aki, e ta bini ku un, un opleiding, no cursus, un opleiding pa ta landsregisseur. Bo san ta kla pa duna les den? Pasobra ora bon, 25 aña di Dave no ta wega, Soncho bo tambe no ta wega. Bo san lo ta willing pa duna les? No hari. Caminda bo por yuda, caminda bo por yuda, bo ta yuda. Caminda bo por duna un man, bo ta duna un man. Pero eh, ya, bo, bo tin wak tambe si bo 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 situacion tambe ta permiti. Bo comprende? So, kon ku bo mir'é no nos ta grandi, nos ta gezond, pero kada un aña ta un aña sí, bo comprende? Anto, bo makinando di sa sinta den un klas, para dilanti un klas, anto bo mesa mentalidat di hende awendia nan a kambia. Ta manera tempu di enseña les. Ora bo drenta nan ta dal bo awor dio. Sí, bo ta comprende? Anto ta hari mane cosa neki, ma shora bo busca mi pensioen pa pompa so. Bo sa, no, bon ya yuda bo por yuda, pero mi ta kere ora bo ba ku penshun, ta ku penshun bo ba si, bo bo ta hasi bo máksimo bo por yuda kaminda por, pero mi ta kere ora bo yega na edat aki ta pa bo disfrutá di bo penshun a lo máksimo. Sí, no. Un saludo ta bai pa Peter de Groot. Siman pasá Peter ta den e programa. Tremendo programa ku Peter tambe. Uh, uh, ta great, ta great. Um, Verá, bo sa dikon mi ta hasi e pregunta i paso um, tur otro pais ta hasi uso di experiencia di, di nan hendenan. Pero na Kòrsou ta ora bo ta den sierto funshon ta keda hasi uso di bo experiencia ta bo so ta haña tu puesto ku tu trabou ku tu consultant. Ma tòg e trabou asina importante di un landsregisseur ku tin ku sòri tene pais na òrdu riba e parti kon nos ta bisa e parti struktural di e pais e parti kon nos ta bisa administrativo di pais. Nan ta laga dos hòmber manera bosnan bai ku penshun, anto ya, nos ta zoek het uit ku loke tin. Ta p'esei mi ta keda hasi, mi a keda hasi e preguntanan pasobra mi ta haña ta ta tòg un piká ku bosnan eksperiensha a a yega te kaminda bosnan a baha ku penshun. Anto mi ta haña kos e hopi piká pasobra gobièrnu a invertí hopi Bosnan a invertí mas ainda pa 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 bosnan saber i bosnan experiencia. Anto awor e saber a bai ku penshun. Anto mi ta haña ku tòg mi ta bas kulpa ki OM mester a traha un struktura pa pa e loke bosan sai formalis'é den algu, mi no sa, un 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 leidraad, un buki, un kos. Ta mi pensamentu. Kon boso ta mira esei, Sonche? Bo sa, le ta bon, pero mi ta kere ku nan mester a hasié por lo ménos un dies aña pasá nan e kuminsá traha ariba, anto durante ku bo ta bai yegando final di bo karera, anto yori bo ta pasa mayoria kos over, bo ta bo ta bo ta hende ta loop mee, nan ta anto yori ta kere ta mucho mas fásil. Awaki ora ku bo bai ku penshon, mooi en wèl bo por yuda si, pero no ta manera ku lo bo por a yuda dies aña pasá. Bo lo por forma un hende mihé ariba. Ta kompletamente distinto. Dave. Bon, ora bo wak un ta un ta un ta landsrecherche so bo sa tin mas mas diensten tambe ta pasando den e kos ei. Mi ta bisa loke un ròl akinan te forma eigenlijk kon e e baimentu ku penshon. Nos tur ke bai ku penshon, pero e forma kon deskabeyá laga mi bisa asina e gobièrnu hasié no strukturá. Pasobra si bo hasié el strukturá, anto lo bo tabata tin espasio eigenlijk ku tiki tiki Anto eri bo ta, bo ta, bo ta, bo ta run e hendenan, e hendenan ta drenta, e nan ta drenta, anto bo ta, bo sa, bo ta bel to, bel to, bo ta bai, anto nan ta sigui. Anto mi ta kere na, na, na Landsrecherche eigenlijk nos no a eksperensiá esei, eksperensiá esei, pasobra nos ta eigenlijk hopi, hopi trahadó ka bin, pero hopi trahadó a bai tambe, ke men esei tambe ta un ròl. Anto mi ta bisa e últimonan nos ta keda, nan mester a simplemente hasi uso di e oportunidat ei, krea hende, eigenlijk mara nan, eigenlijk bou di, bisa un di nos, anto rei pa ora nos baha ku penshon normal, e momento ku mester a baha normal bo ta sigui, pero gobièrnu a bin gewoon ku e oferta awor aki ku por a laga tur hende bai. Pero tur hende ke bai bèrdat, pero bo mester a struktur'é, bo no mester a laga tur hende bai pareu dje forma ei. Pa informashon a sali. Sí, anto e ora ei ba ba pèrdè hopi informashon, sí, korekto, sí. Shonnan, nos ta yegando tempu aki, ta un ora i meia bula sni. Bien, no? Sí, um, den e parti final aki, mi ta keda, bo sa e parti política. Paso manera mi a bisa den kuminsamentu, politikonan a haña sa ku nan tin un herment nobo ku yama Landsrecherche. Anto nan a sòri grill bon den dje. Um, a traves di añanan, e denuncianan politico, bo sa mira nan ta crece of Bo sa bisa el a keda gewoon stabil. So, den prensa si el a crece, mi sa con e ta cerca bo san, Dave. Bon wa den den nos caso hopi bia bo ta haci onderzoek, bo ta manda bo PV, bo no ta tende nada, tin di nan si bo ta tende pasobra ta tin cu ta tin vervolging eseinan, pero den mayoria di nan bo ta haci bo onderzoek mand'e bo no ta tende nada mas. Mi debe bo un contesta specifico riba e parti con ta deal ku e e keonan ku drenta òf e onderzoeknan ku tin kontra di e politikonan. Ok, Soncher. Bon ya, mi ta kere den kasonan ya por ta ta bi ke a tuma su desishon kaba. Anteor ya ku e ta ku e aangifte anteor ya e manera ku tin masha esensia òf algu asina den anto ta ku tin un mano òf e ta kla ku. Soncher, ki ta bo mensahe ku bo tin pa e generacion cu ta biniendo aki, cu ya, nan lo ke bay aplica despues pa pa bay traha na Landsrecherche. Ki ta ke, kiko ta e mensahe cu bo tin pa nan? Ehm, mi mensahe cu mi tin pa nan, wak, wak pa bo, pa bo, eigenlijk traha riba bo bagaje, dus, dus bo experiencia investigativo, pa cu curso tambe bo tabata riba cierto nivel, Anteori mi ta kere ta mucho mas fácil bo por hasi e trabou ei nan. Ok, great. Dave? Sí, mi ta bisa wak si tin un kolega dado momento bo ta sinti p'e trabou, pero akinan mi ta bisa bo mester ta polis no, pasobra nos tur ku a trae nan ta polis, nos a sali for e kuerpo anto nos yega nan. Ke men si bo ta sinti p'e trabou ei, anto Prepará bo mes, no sinta warda laga gobièrnu òf laga kòrps òf kon ke sea zòru pa bo bai un opleiding ke sea. Si lokualnan ku bo por hasi riba bo mes, hasiel pasobra kon bo mira lo bo trèk profèit di dje mañana, Dios ke. Ke men si bo ta sinti tòg ku bo bo tin e bagashi, bo ta prepará, anto why not bai pa un reto nobo. Un kos si mi ke bisa si, pa Landsrecherche, no no bai Landsrecherche pasobra bo ke kore for e kuerpo. Men no no pasobra bo ta disgustá, anto bo ke bai tra na Landsrecherche, esei ta un uitweg. No, bai Landsrecherche ora bo ta sinti ku bo ke hasi trabou i bo tin kurason pa hasi trabou, anto bo ta stima e trabou di polis. Anto ora ei prepará bo mes, solisitá, anto solisitá, esei bo tin ku hasi. Bo san ta pro pa Landsrecherche keda keda reklutá personal for di kuerpo polisial òf bo san daña ku ya por bai un accountantskantoor tambe buska un etcetera etcetera. Ki ta bo san opinion riba e pidi ei? Sancho. Wa e e e e komo ta bisa e polis ku bo ta e e e tur asina e tin e tin e tin otro e tin otro ventaha e tin otro sentimento e tin otro pensamentu ke meni e e e ta ora bo sali di polis ta completamente otro di ora ku bo sali fi unda ku ta bin kai den bam tin kosnan ku bo no ta mira tin kosnan ku bo no ta sinti tin tin diferente pida pida kos. Okay, Ke men Dave, ta kere ku bo rekruté fi polis lo ta ya lo haña lo ena ideal. ta mas fásil. Dave, Sí, bo mi ta pensa mirando vooral p'e parti di experticio. Wak, tanten no, bo no tin experticio nan den cas, anto ri bo por hasi un beroep bo ta busca afó. Pero e hende ku ta bini djafó ei, e mester pasa den e proceso di un parti dje opleiding di polis. E kosnan básiko ku tin di haber ku polis, eigenlijk lo mester tin nan. Ke men di kuminsá einan, ke men una bes e hende ta paden, lag'é bai sierto kursonan ku tin di haber ku e parti básiko di polis. Pero no ta asina ku bisa bo mester ban stens gewoon ku ta fo'i KPC bo tin ku saka bo hendenan. Bo por saka nan tambe fo'i den ambtenarij, anto yori bo ta bo ta grade nan òp pone nan den posishon di un polis ku nan por hasi e trabou. Ok. Um, Caballeronan, dos Top Gun, masha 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 danki. Kon bo san haña e programa? Kon eh, nami bo sa evaluacion di e programa? Kon bo san haña bai? Eh, Dave. Bon, ami ta e great bo sa, bo ta intercambiá informacion, anto e ta bon ku sa hopi pregunta, por ta awor aki hopi kos nos a nos a leg tu hende nan haña mas un un idea kon laatste shèshi tin ka den otro. Anto mi ta kere e programa riba su mes ta bon i si bo por tin mas Laga nos bisa koleganan pa traha na sierto afdelingnan lo ta bon pa bo hinka nan den bo programa anto asina nos tur ta siña nos tur ta interkambiá. E programa ta hopi bon hopi bon ta evalu'é la bai bon. Danki. Sontje. Mooi programa bai bon, anke bo mes sa mi no ta un hende ku masha papia masha hopi, pero riba su mes programa ta ta bon i mi ta kere ku nos mi ta spera ku nos a kontribuí ku algu den e Once a Cop Always a Cop. Sigur sigur boso a kontribuí hopi. Mi ta mira reakshonnan tambe ku hopi hende a siña hopi kos pasobra atrobe Lanse Sherche ta un nòmber awor aki. Praktikamente Lanse Sherche a bira The Beatles di Kòrsou. Pero hopi hende no sa hopi hende no sa su funshonamentu, kiko ta kome bebe, kon e trabou tin kada den otro. Mas tantu hende ta mira awor aki tende kalke polítiko ku problema Lanse Sherche bo tin ku bai. Anto i no ta asina, no ta asina. Ke menshonan esunnan ku kier sa Lanse Sherche, hasta e polítikonan ku ta wak. Esunnan ku kier sa Lanse Sherche ta ei por sirbi bosan, bosan ta robes. Lanse Sherche no ta ei p'esei, Lanse Sherche ta ei p'esei tambe. Nada otro. Di akinan mi kier a yama tur hende ku a sigui nos un danki pa sigui nos ku e programa. Nos a siña ku amor atrobe pa bosan. Danki na nos dos koleganan David Brug i Wilson Sanchez Sanchez ku a dediká un tempu. Nan a sali for nan penshun drenta un ratu den e sapato di nan trabou. Nan ta sali bai sigui disfrutá di e penshun dushi dushi atrobe. Mi ta hopi agradesido. Once a cop, always a cop t'ei pa duna bosnan e honor ku eigenlijk gobièrnu mester a duna bosan, pero nos si ta duna bosan dor di saka bosan, pone bosan den spotlight i rekonosé boso trabou ku bosan a ehersé atraves di hopi aña. Thank you. Danki na bosan i danki na tur ku sigui. Shon P, kuminda señora Glenda pa mi. Renny Sprock, Kennedy Vital tambe t'ei. Um, mi wak. Julius, Peter Crow, Kirby de Palm, me smeta, me me mi brother. Um, Ronnie Nesia, hopi animas, Wenny Offerman Aruba ya. Danki pa boso sintonia y te otro guarda, mi sera, mi dice para mañana Nos tin señora Ana Maria Paulette den Palabra Cla. Despues nos tin otro invitado ku nos ta presentá mañan. I tambe Wake Up and Smell the Coffee. Djis promé ku Palabra Cla, huntu ku Leo i ami, nos tin señor Winnie Paulo pa nos kombersá riba e dichonan di antes. Oi kota shen kabuya un konopi to un kabuya shen konopi shen kabuya un konopi. Es un kos ne Kos le ta hopi interesante. Rumannan, masha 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 danki. Sonche, bosan keda distrei kortino un rato ora nos sera pa nos papia un rato. No no bai. Ah, ok, bon. Bon, danki, Shonan. Bon, te despues, kolega.